Koom Haum Hmoob American Association of Oklahoma tau teej tsa muaj lub rooj sib tw sib tham teb cov question, kev txawj kev ntse los ntawm lawv peb tug candidate yuav los sib tw ua pab thas thiab loos pab thas. Yog koj tau los ua tus pab thas rau HMAAO, es koj ua tas koj term lawm, koj xav kom Hmoob cim los nco koj li cas? Kuv thov qhuas peb tug pab thas Nom Ncawv, nkawd ob niam txiv muaj lub siab dawb siab zoo, kuv muab daim av coj los pub rau peb Hmoob rau mas donate. Tiam sis tseem tsaus ntuj me them tsis tau tas. Yog kuv muaj qhov chance los mus serve ua peb tug Hmoob tus pab thas, Oklahoma pab thas, kuv yuav donate 100 txhiab specifically them qhov nuj nqis ntawd kom tiav. Vim kuv yog ib tug Hmoob, kuv yuav xav fulfill kuv qhov civic responsibility. Tsis yog obligation, tiam sis yog ib qho civic responsibility. That's how I want to be remembered, that I help pay off the land. The land belongs to you, it belongs to me, it belongs to all Hmoob Oklahoma, free and clear. Ntau ntau. Zoo siab na, zoo siab yog kuv yog pab thas no ces uas yuav kom nco mus lub siab tias yuav nco li cas no ces ib, peb ua yam twg peb sawv daws paub na, peb cog lus tau, peb ua tau, peb tsis dag peb niam txiv pej xeem. Txawm kuv tsis muaj 100 phav los them los kuv muaj kuv tus kheej na, kuv lub dag lub zog los rau nej hais tias kuv muaj txoj kev ncaj ncees rau peb tsoom Hmoob. Peb yuav sib txhawb yuav sib nqa ua yam twg lub siab dawb paug thiaj yuav nco mus ib txhis. Peb tsoom Hmoob tsis yog peb yuav siv nyiaj yuav nco na, peb muaj muaj nyiaj los lawv tsis nco peb. Tiam sis peb ua qhov twg peb ncaj ncees tiag, peb hais tau peb ua tau peb txhob dag. Ces kuv xav hais tias niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob yuav nco peb thiab lub siab. Ntawm kuv tus kheej, kuv siv kuv lub peev xwm, kuv nchuav kuv lub neej npaum twg, kuv pab nyiaj npaum twg, xiam lub sij hawm npaum twg, kuv tsis mais. Kuv pom Hmoob txoj kev txom nyem, kuv pom Hmoob txoj kev nij, kuv pom Hmoob txoj kev ntshaw. Kuv ntsia pab thas Nom Ncawv nws ua hauj lwm ib ob moos ib tag hmo tuaj pw tod, nej tus tseem thuam tseem hais lub no los yeej muaj. Ho ntawm kuv, txawm kuv ua tau tsev ntsa iab tid, thaj av kuv muab them tag, kuv yuav tsis expect tias kom nej hnub tuaj qhuas kuv los yog nco kuv. Tus nco los nws kuj nco, tsis nco los kuv siab dawb paug hais tias kuv ua tau ib yam zoo rau Hmoob. Es yuav nyob ntawm Hmoob, cov Hmoob zoo los cov Hmoob nco kuv txiaj ntsig mus tag ib txhiab ib txhis. Kuv tej xeeb lub xeeb lam los hais tias kuv ua tau tej yam zoo tshwm sim rau tid, ntoo los muaj nyob rau tid, vaj tse los kuv muaj feem xyuam yog tus los ua tiav. Es kwv tij Hmoob txhob txhawj xeeb txog ntawm lub tsev thiab cov kev yuav ua kom tau rau tid. Kuv muaj zoo kwv zoo tij, kuv muaj zoo kuv laj lim tswv yim, kuv yeej vam tag lawm. Ntseeg hais tias ua ntej kuv tag kuv tus pab thas no qhov av them kom tag lub tsev tsa kom tau, peb Hmoob tuaj mus siv muaj kub cua txias nyob hauv, koj tsij zoo siab txais tos. Ua tsaug.